Wel, fi'n cofio bore cynta gyrraeddon ni ysgol Ynyswen. Nifer o blant wedi cael mynd mewn tacsi, oedd yn beth mawr, a chyrraedd clwyd yr ysgol, a nelir oedd y brif athrawes, Miss Whelan Jones, yn sefyll na wrth y glwydi'n croesawu ni. Croeso i Ysgol Gymraeg Ynyswen, medde hi. A dyma ni mewn, ac o'n i wedi gadael yn ysgolion Saesneg i cyfrwng, a mynd i'r ysgol newydd Sbon. Wel, oedd yr adeilad ddim yn newydd Sbon. Ryw 3 dwsin o blant o'n i. Miss Jones oedd yn dysgu'r plant hŷn, Miss Howells oedd yn dysgu'r plant bach, a Mrs Ralph oedd athrawes y gegin. Oedd digon o barch ac Mrs Ralph a'i chegin gyda'r stof mawr di anferth. Yr adeilad oedd y peth cynta, oedd yn drawiadol, achos oedd hi'n adeilad pren, siap L, a veranda yn rhedeg ar hyd un ochr. Ac o'ch chi'n mynd ar hyd y veranda i fynd o stafell y plant mawr i stafell y plant bach. A wedyn oedd na iard, ac oedd na le i ware gyda glaswellt a llwyni rhododendrons, ac o'n i wrth yn bodd yn ware fyna. Oedd ffactri polycofs ar un ochr, wedyn ar yr ail ochr oedd yr ysgol cyfrwng Saesneg. Ac o'n i gael lot o sŵn ganddyn nhw, ni oedd y Welshies, ac o'n i'n gallu goffa gweiddi nôl yn nhw, ond o'n i'n cael stŵr am weiddi nôl yn nhw. O'n nhw'n cael yn galw ni yn Welshies. A wedyn oedd reilffordd yn mynd tu ôl i'r ysgol, ac o bryd i'w gilydd o'n i'n cael mynd mas ac ar waelod yr hewl i wylio'r trycs glo yn mynd hibo ac i rifo sawl tryc oedd am mob tren a gweld. Ac oedd Tyle Coch tu ôl i'r ysgol, ochr draw i'r reilffordd. Ac o'n i'n dysgu tribana. Un ohonyn nhw i'n cofio, mi wela ffarm Glyn Coli, Glyn Coch ac Abergorci, Tyle Coch a Thyledi a Thalcen Tŷ Pengelli. Na ni, na'r sort o beth o'n i yn dysgu. O'n i'n gwneud caneuon actol hefyd. Oedd Kitchener Davies yn sgwennu can actol i ni bob blwyddyn, a mi nillwn ni unwaith yn Steddfod yr Urdd. Mi'n credu tawr Blian Eira oedd enw honna. A mi wnaethon ni'n arall y beth i gwylio haf yn mynd i fferm Pen Bryn a gweld yr holl anifeiliaid a beth oedd bywyd ffarm i ni blant y Cwm Glo. O'n i gyd yn Gymru Cymraeg, achos mwyn dechrau ysgol Gymraeg, oedd rhaid i'n rhieni a'r pwyllgor oedd wedi ymgynnull, oedd rhaid i'n nhw brofi bod gyda ni hawl i addysg yn y iaith yn hunain. Ac mae gyda fi lythyr sydd yn galw bobl i gyfarfod, a trwy'r capeli o'n nhw'n cyhoeddi hyn, o'n nhw'n galw bobl i gyfarfod o'r enw beth yw Ysgol Gymraeg. A nhad i oedd yr ysgrifennydd, felly fe oedd wedi teipo'r llythyr a'i hala fe mas at y capeli gyd. A mae'r Kitchener Davies oedd y cadeirydd y pwyllgor. Beth wnaethon nhw, oedd gofyn eisiau Ifan a Bowen Edwards a Nora Isaac a Cassie Davies ar olygydd ysgolion i gadeirio i ddod i gyfarfod ac esbonio i bobl. Wrth gwrs Nora Isaac oedd wedi sefydlu'r Ysgol Gymraeg yn Aberystwyth. Felly oedd hi'n gwybod beth oedd Ysgol Gymraeg. Ac mi ddath na bobl i'r cyfarfod am o'n i, achos mi ddath na blant wedyn o Treherbert, Pen yr Englyn, lan y top, bob cam lawr y cwm, lawr i'r porth, oedd na blant yn dod o'r porth, oedd Megan a Mari a Manon yn dod o Drealaw, oedd na blant yn dod o Donapandi, a Nina o'r Ton, a Susan a Geraint Davies, fi'n cofio o Dreorci. Ond o'n i gyd yn gwybod, oedd i stel wedyn, cyn bod nhw'n derbyn plant, oedd ddim o gartrefi Cymraeg, neu ddim yn siarad Cymraeg fel i mamiaeth.